Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра агәҭынчымра аанарԥшуеит Қырҭтәыла излагаз НАТО атәылақәа мҽхакы ҭбаалатәи рырратә ҽазыҟаҵарақәа инарымаданы. Урҭ ирылахәуп 3000-ҩык инареиҳаны аруааи ихьанҭоу акылҵтәы техникеи аҳаиртә мчқәеи. Ас еиԥш арратә акциақәа мҩаԥысуеит Америкеи егьырҭ мраҭашәаратәи атәылақәеи рфинанстә цхыраарала ҳәа азырыԥхьаӡоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Қырҭтәыла арратә техникатә потенциал аизырҳара Аԥсны амилаҭтә шәарҭадара иаҿагылоит, Аладатәи Кавказ зегьы аҟны аҭынчреи аҭышәныртәалареи рышьаҭа ҵыршәаауеит. Қырҭтәылеи уи мраҭашәаратәи аҩызцәеи рхымҩаԥгашьа аҭакс ареспублика ахьчара алыршареи ашәарҭадареи хықәкыс иҟаҵаны, аԥсуа ган гәҭакыс иамоуп Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара арратә технологиатә усеицура аизырҳара. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра арегион аҿы иҟалар зылшо аибарххаразы аҭакԥхықәра рыднаҵоит Қырҭтәылеи уи мраҭашәаратәи аҩызцәеи ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аҳәамҭаҿы. Аԥсны иҟаз ԥасатәи Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев дҟаҵоуп Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра афедерациа асубиектқәеи апарламенти ауаажәларратә еидҵарақәеи реимадаразы адепартамент адиректорс. Абри атәы аҳәоит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра асаит. Семион Григориев адәныҟатәи аусқәа рминистрра асистемаҿы аус иуеит 1983 шықәса раахыс. Имоуп актәи акласс змоу аҭакзыԥхықәу ацҳаражәҳәаҩ идипломатиатә ранг. Идыруеит аҳәаанырцәтәи абызшәақәа рацәаны. Аминистрра аусбарҭа хадеи аҳәаанырцәи еиуеиԥшым адипломатиатә маҵурақәа рҟны аус иухьеит. 2008 шықәса инаркны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс Аԥсны дыҟан. Аԥсны ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит еиду амилаҭқәа реиҿкаара аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны акоррупциа аҿагыларазы азакәан адкылара аҭахуп ҳәа ажәалагала ҟазҵаз аԥшьгаратә гәыԥ ахаҭарнакцәа рԥылара. Иазгәаҭатәуп ари аҩыза аиԥылара изныкымкәа ишымҩаԥыргахьоу. Азакәанопроект адепутатцәагьы ирыдыргалахьеит, аха иахьа уажәраанӡа иаламцәажәац. Иахьатәи аиҿлатәара иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәагьы. Шәахәаԥш аиԥылара аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. 2015 шықәса рзы Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит акоррупциазы азакәан. Уи иазхом ҳәа иԥхьаӡаны шықәсык аԥхьа аԥшьгаратә гәыԥ ахаҭарнакцәа, еиду амилаҭқәа реиҿкаара аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ аларгаларц азы ажәалагала ҟарҵеит. Ари ахәҭаҷ аналагалах акоррупциа знапы алаку ачынуаа рахьырхәразы ицхыраагӡа духоит ҳәа азырыԥхьаӡоит дара. Изныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳазааҭгылахьеит, еиуеиԥшым аиԥыларақәеи аиқәшәарақәеи еиҿаҳкаахьеит акоррупциа иҿагыланы ақәԥара азыҳәан, ауаажәларратә аинициативатә гәыԥ апарламент ашҟа иҟарҵо адгаларақәа, аидеиақәа. Уа иҟоуп 20-тәи астатиа, аицлабрала аҳәынҭқарра амаҵзурахьы ауаҩԥсы инагара, иара убас ауаҩы иныхтәы, мамзаргьы ирҳатәы ачынуаҩы еиқәиршәо адекларациа. Уа хԥа-ԥшьба документ рҟынӡа иҟоуп хыԥхьаӡарала, иара убас ҳзыӡырҩцәа, ҳауаажәлар рҟынӡа инаҳгахьеит аинформациа, ирдыруеит ари аус шықәсы рацәала инеиԥынкыланы аӡбара ҳшашьҭоу. Иахьа уажәраанӡа апарламент аҿы иахьынӡауаз ала аҩныҵҟа аиқәшәарақәа мҩаԥганы, адепутатцәеи ҳареи ҳаицәажәаны, абарҭ азҵаарақәа апарламент аҿы инаганы аилатәараҿы иқәыргыланы абжьаҭара мҩаԥганы, адкылара азҵаара ақәыргылара. Уи зыҟамлаӡац. Аԥшьгаратә гәыԥ алахәылацәа аилатәараҿы иазгәарҭеит адепутатцәа ирыдгалаз азакәан ахәаԥшра ишахымыццакуа. Адепутатцәа ианрыдыргала нахыс ҳшәықәшаҳаҭуп, адгылара аҳҭоит шырҳәазгьы, иахьа уажәраанӡагьы алацәажәара ишаламгац. Аилатәараҿы апалата алахәыла Манана Гәыргәлиаԥҳа ажәалагала ҟалҵеит ари аус хаҭала депутатк далкааны идырҵарц, уи ихахьы иганы аҵыхәтәанынӡа анагара алыршахарц азы. Иҳәатәуп ари азакәан апроект аҭҵааразы апарламент комиссиа шаԥҵоу. Иахьатәи аилатәарахь иааԥхьаз Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа иажәақәа рыла ицоит ацәажәарақәеи аусуреи уи ахәаԥшразы. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ирҳәеит аԥшьгаратә гәыԥ адгылара шарҭо. Акоррупциа иамоу ахырхарҭақәа рацәоуп, аха ачынуаа рыла ҳалагар, алҵшәақәа ҟалоит ҳәа азгәарҭон дара. Ҳәара аҭахума, са садгылаҩуп. Ау дымнаҟәеит, акьаҿ дымнаӡеит ҳәа аӡә даламгар, уи рыцҳара дууп. Шәахьалагаз ус бзиоуп. Аҳәынҭқарраҿ азакәан аԥҟарра аус анамуа, абыржәы амҵәышә сыркны абра икнаҳ ҳәа соуҳәар сахьзымнаӡо, абра иабакнасҳауа уара аҳауа аҟны амҵәышә? Амахә амазар ами уара? Иабаҳахьи агха? Абарҭ агхақәа риашачас ирымои? Иҳамоуп ҳара амчқәа акоррупциа иҿагыланы ақәԥара зҭаху, ҿырԥштәыс иааҳгарц иаҳҭаху аҿар абра итәоуп иахьа. Арҭ дара рымацарагьы ракәӡам. Арҭ дара ргәаанагара мацара акәӡам. Ари ҳауаажәларра ргәаанагара еидкыланы иааргеит ҳәа иазысыԥхьаӡо, избан акәзар, ҳаргьы ауаа рҿы аус ҳамоуп, ҳаргьы ҳныҟәоит, иаабоит, ацәгьара ыҟоуп, абзиара ыҟоуп, аԥсра, абзара, ажәлар ргәаанагара еилаҳкаауеит, иаҳдыруеит. Убри аҟнытә ара узеигәырӷьаша акы ыҟоуп. Абри азҵаара алацәажәара ҵаҟантә иахьалагаз. Уаанӡа иҟаз аиҳабыра, уаанӡагьы иҟаз аиҳабыра, абри апозициа ҳныҟәо, зегьы иаҳдыруеит, ҳгәы былуеит, ҳгәы былуеит, апроблемақәагьы зегьы иаартны иаҳҳәоит, аха аиҳабыра ҳаннеилак, абри акресло мыжда ҳанақәтәалак, иаҳхашҭлоит, ҳаџьыба ҳашьҭалоит. Иахьагьы иҳахьыз убри ауп. Абра иаҳԥсахуа асистема акәу, иԥсахтәу асистема, асистема ҳаԥсахӡом. Макьаназы ари азакәан апроект алацәажәара цоит. Уи Жәлар Реизара адепутатцәа ианрыдыркылалак ашьҭахь, закәандарыла аҳәынҭқарра амал зхы иазырхәо ачынуаа анаарԥшха, дара ирҳәароуп руалафахәы аасҭа акырынтә еиҳау амал ахьынтәааргаз. Акоррупциа знапы алаку ачынуаҩ иахьырхәразы ари азакәан зыда ԥсыхәа ыҟам акы акәны иаанхоит ҳәа азгәарҭеит аиԥылара иалахәыз. Ауаажәларратә палата алахәылацәа зегьы ари азакәан адкыларазы рыбжьы рҭиит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Донецки Лугански ицо аибашьра ианалага инаркны, хатә гәаԥхарала ҭынч уааԥсыра рыхьчарц Аԥснынтә уахь инеиз рацәаҩуп. Урҭ дыруаӡәкын Гәдоуҭа ақалақь аҟны 1971 шықәсазы ииз Олег Андрусенко. Иара деибашьуан аинтернационалтә баталион «Пятнашка» аҟны. Фырхаҵаралагьы дҭахеит ҩышықәса раԥхьа Донецк амҵан. Усҟан еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны изалмыршахеит Аԥсныҟа иаагара. Иҩызцәеи Аԥсны анапхгареи иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны арҭ амшқәа рзы иԥсыбаҩ Аԥсныҟа иааган. Афырхаҵа наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәеит ибзиаӡаны дыздыруаз иҩызцәа Донецк ицеибашьуаз. Олег Андрусенко иҭынхеит иԥшәмаԥҳәыси иԥа Захари. Аибашьра азыҳәангьы дхаҵан иара, ҳашьцәа авагылара азыҳәан, ауаҩы дхәозаргьы убри ҭимгакәа, дгьежьышьа амаӡамызт. Убасҟак ҳахьынӡеибаҵаз шықәсыки бжаки рыла сара абзиара аганахьала ауп дзыздыруа. Иара хашҭра иқәӡам, ҳгәаҟны есымша даанхоит, ара дҳацзаауеит, иԥсы ҳацзаауеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҵегь аҷкәынцәа ыҟоуп иҳацҭахақәаз, ҳашьцәа рыԥсы еиқәшәан Анцәа иҟаиҵа. Аурыс ҷкәын аԥсуара абра дааины убас ишьҭихуан, даара ҳгәы шьҭнахуан абра. Иаргьы, нас, ак ҳагхар ҳәагьы дшәаны, апозициаҿы аума, анахь аума, хьаблак, нас, дҳавагылан. Нас, апозициақәа рҿы аҷкәынцәа иҟаз дрылагьежьуагьы, ихәҭаз, зыхәҭаз иҟаҵо, ираҳәо, абас аусқәа ҟаиҵон уи. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала аиԥыларақәа еиҿыркаауеит ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи рҟны. Ааигәа дара аҭааит Афон Ҿыц ақалақь. Имҩаԥгаз аиԥылараҿы ирылацәажәеит аҿар ргәы иҵхо еиуеиԥшым азҵаарақәа. Ахәҭакахьала урҭ рҭак ҟарҵон ақалақь ахада Феликс Даутиеи аԥшьаҩы аб Давид Сарсаниеи. Аиԥылара аҟнытә Наала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭа. Амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылан хызҵаарак, актәи азкын Афон Ҿыц еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аспециалистцәа разымхара. Аиԥылараҿы иҳәан, аҭыԥантәи аспециалистцәа рахьтә аус зуа шмаҷу, еиҳарак егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи шакәу урҭ шадырԥхьало. Аиԥыларахь ааԥхьара змаз Афон Ҿыцтәи ауахәама ахылаԥшҩы аб Давид Сарсаниа иҳәеит, иарбан цхыраароу аҿар Афон Ҿыцтәи ауахәама ирнаҭахьоу. Иҳаҩсыз ашықәс инаркны ауахәама ахахьы иагеит аҭыԥантәи ашкол аҿы еиҿкаау адзиудои асамбои рзы асекциақәа адгылара рыҭара. Афонтәи ауахәама абзоурала асекциақәа рахь иныҟәо аҿар ирымоуп алшара, хәыда-ԥсада рбаҩхатәра аарԥшра. Мы всецело участвуем в тех акциях, направленных на молодёжь, на молодое поколение. И, безусловно, могу сказать, что и во всём остальном, что будет и со стороны молодёжного комитета сегодня предложено, мы, я надеюсь, сможем также принять участие с теми ресурсами, которыми с Божьей помощью мы сегодня обладаем и на что мы рассчитываем. Аӡбара зҭаху зҵаараны иқәдыргылеит ақалақь Афон Ҿыц аҟны аҿар ахьеизаша акультуратә ҭыԥ аҟамзаара. Убас ақалақь ахада Феликс Даутиа иазгәеиҭеит, хымԥада, уи аргылара шаҭаху, аҿар уи рымазарц шахәҭоу. Аиԥылараҿы иҳәан, раԥхьатәи шьаҿак аҳасабала аҿартә клуб ҳәа зыхьӡу акы аартызар шыбзиаз. Ақалақь ахада аҳәара ҟаиҵеит аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакахьы ари азҵаараҿы ацхыраара рырҭаразы. Акультура ахан ахьыҟам ақалақь аҿы акультура ус ибзианы аус ауеит ҳәа аӡәы исеиҳәар, уи мцуп. Ари азҵаара шьҭаҳхуеижьҭеи шықәсыкым, ҩышықәсам. Сара аус зуеижьҭеи ари азҵаара есымша Аԥсны аҳәынҭқарра иҿаԥхьа исыргылоит. Аха иахьа уажәраанӡа иӡбым. Уи еиҳау даҽа проблемақәакгьы ыҟазар ҟалап, аха ари сара раԥхьа игылоу проблемоуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Аҿар иахьа иааизаны, еилатәаны, еидтәаланы ақалақь аҿы, сеизарума, иаха ицәажәо, рпланқәа ахьышьақәдыргыло, уаҵәтәи аус иахалацәажәо, иара ус амузыка аганахьалома, ус, сеизарума, атеатр аганахьалома, убас хәыҷык аманшәалара ҳамаӡам. Ахԥатәи азҵаара азкын 2019 шықәсазы аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы абиуџьет иалагалазарц ақалақь Афон Ҿыц аклассикатә музыкеи аҿыханҵеи рфестиваль амҩаԥгара. Аԥсны акәакьқәа рҟынтәи аҿар еизнагароуп ари аусмҩаԥгатә. Афинанстә цхыраара азымхара иахҟьаны аҿари аспорти рызҵаатәқәа рзы Афон Ҿыцтәи аҟәша ахаҭарнакцәа ари азҵаара аӡбара рымч ақәхомызт. Аха шьҭа аҭыԥантәи аҿартә еилакы иазнархиаз апроект аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы абиуџьет иалалап ҳәа агәыӷра рымоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аӡыканал излаанацҳауа ала, нанҳәа мза 2 рзы аҳҭнықалақь Чехов Арӡынба алантәи Арцах аибашьцәа-интернационалистцәа рымҩадуқәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥысуа инамадан, уаха асааҭ 12 инаркны уаҵәы асааҭ 20-нӡа аӡырышәтә аанкылахоит Турбаза араион, ақалақь Агәанеи, Ашьхареи, Ажәытә ҳаблеи ВМИ рҟны. Ҳтәылаҿы аԥхын аамҭазы ишьақәгылаз ашоурақәа акыр идыргәамҵит ауааԥсыра. Ҳазҭалаз нанҳәа мзазы аҳауа шыҟоу иаанхоу, мамзаргьы маҷк ашоура лаҟәоу? Абри иазкуп ҳкорреспондентцәа анаҩстәи ранҵамҭа. Ҳтәыла аԥсабара ишазҷыдоу еиԥш, сынтәагьы аԥхын аамҭазы ашоура ҟалеит. Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра рзы ишьақәгыланы иҟоу аҳауа аԥхара иҿыцу цәырҵраӡам, аха уи ахгара зцәыуадаҩу ауаа рацәаҩуп. Дара изларылшо ала ашоура рцәа цәырыхьчоит. Амшын аӡиасқәа рҿы-рҽыркәабоит, лассы-лассы арыжәтә хьшәашәақәа ржәуеит, амра ахьыҟам аҭыԥқәа рҿы раамҭа ахгара рҽазыршәоит. Иҟоу ашоурақәа еиҳаракгьы иззымчҳауа абыргцәеи ахәыҷқәеи роуп, аха егьа ус акәзаргьы, аԥсабара иара атәы ҟанаҵоит. Аԥхынра ԥхынраҵас ицоит, уеизгьы ауаа зны-зынла ус рҳәоит, ас дунеихаан мшоурахаӡацт, иаҳмбаӡацт, аха убригьы еиҳараӡак идзырбо убри ауп, аҳауа цәаакыра хәыҷык инаҳараку, ҳара ҳтәылаҿы амшын ҳашыԥну ҳдыруеит, аҳауа цәаакыра ианакәызаалак ашықәс аҩнуҵҟа 70, 90% рҟынӡа убас иазгәаҭаны иҟоуп. Насгьы ашоурақәа аладантәи ҳзаауа ирыбзоураны иԥхоу, ишу аҳауа араҟа аҳауа цәаакыра анаҳаракхалакгьы, иара уи адагьы иаҳҳәап, 30, мамзар 31, 32 градус иныҟоу ауаа цәаныррала убас ргәы иаанагоит, ашоура иҵегь иаҳа иҳаракуп ҳәа. Ашықәс аҩныҵҟа Аԥсны зегь реиҳа ишоуроу амза хыркәшоуп. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, нанҳәамзазы ашоура бааԥс ацәырҵра азгәаҭаӡам. Аҳауа аԥхара рбагақәа ақәнагаҿы иҟазаауеит, амшқәа ҳазҭоу амза ишазҷыдоу еиԥш ицалоит. Амза аҩбатәи азбжа анҵәамҭа ахьынеихо, убысҟан хәыҷык еиҳа ашоура ԥсыҽхо иалагоит, аха иӷәӷәоу ашоура макьана азгәаҳҭаратә аҭагылазаашьа ҳамаӡам, 30, 32, 33 градус убыс иҟоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иаҳзааиуа амчыбжь азы ашәахьы аҽны амш макьана излаҳбо ала еилгоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, нас аҩашгьы ахышгьы хәыҷык еиҭасуеит, аҳауа еилазаарақәа ршыхырԥсахуа иахҟьаны, аха нас ахш инаркны аԥшьаша, ахәаша, асабша, амҽыша, азортәи аҳауақәа ӷәӷәара ҳаракы, аҳауа ԥха ҳзаанагоит, ашоура шьҭа иҵегьы ҽазнык ишьақәгылоит, амшқәа бзиазаауеит. Амра аӷьны ианшуа уи ацәылара хәарҭаӡам, еиҳаракгьы ахыхьи агәыхьи иаргәамҵуа ауааԥсыра рзы. Иара убас Ашора ааузымчҳартә ианыҟоу аамҭазы адәахьы идәылҵуа ахылԥақәа рхазароуп, амра рԥырхагамхарц азы. Иҟоу Ашора ауааԥсыра маҷк иаргәамҵуазаргьы, уи аԥсабара ишазҷыдоу еиԥш имҩасуеит. Амра Зрандеиԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, уахынла 20-25, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.